ilitum press meet phan nangkoklo. Lasi la press meet akorte atum aphan sitame choro nangji, nelitum kachopha ateng pen nangchetongdun apot. Lasi pini ilitum along dak Nomati Okreng, Okreng lo, Nomati keparlo Okreng along, left wing a PS along, lam kethedung dokok asonsi nangmandetlo pini ilitum alang Mukrang along. Lasi ilitum alamthe abang lahelo. Kulat kachobilo putangte ili Karbi atum pulote Karbi ke methang dovetpo. Sitame non abangke emethang Karbi aphansi kachelang un-e lasonsi nangmandetlo pini ladak abangke Rang Mukrang along abangke. Lasi kether kehap abangke avedet nangji pulo emethang Karbi hijan angbong along ke. Kachether kachehap dokok ajoklo pini abang. Kether pu abang latum abangke BJP along keklem abangphu atumsi kether kehaplo. Lasi nelitum along vanglo, la dukan, kulat ahemphu vek abang sitame nelitum aphan nangthanlo, lapen nelitum ta ining oilaklo. Bo lason Karbi hijan ke kosonlo, bo laso alam nang ining ipung dokoklo. Te non ason son la pini het jongda yo, Munna Chauhan pu amonit live kevang. Te laso amonit aphan isi pu ahe le dak emethang Karbi amonit aphan kechipu ke chetherak meme lake. Munna Chauhan aphan ke lake kengsang aso vek theklong vek amonit lo lake. Te Karbi amonit aphan ke kopilo kepu nang aron kedo ke ladak ke. Emethang adim, emethang alongri along ke. Lasi ne abang ta pading oilo kethan abang hedi. Lasi mane kephovek abangphu sitame pachethan pon tina alangli abang. Ilitum press meet phan nangkoklo. Lasi la press meet akorte atum aphan sitame choro nangji, nelitum kachopha ateng pen nangchetongdun apot. Lasi pini ilitum along dak Nomati Okreng, Okreng lo, Nomati keparlo Okreng along, left wing a PS along, lam kethedung dokok asonsi nangmandetlo pini ilitum alang Mukrang along. Lasi ilitum alamthe abang lahelo. Kulat kachobilo putangte ili Karbi atum pulote Karbi ke methang dovetpo. Sitame non abangke emethang Karbi aphansi kachelang un-e lasonsi nangmandetlo pini ladak abangke Rang Mukrang along abangke. Lasi kether kehap abangke avedet nangji pulo emethang Karbi hijan angbong along ke. Kachether kachehap dokok ajoklo pini abang. Kether pu abang latum abangke BJP along keklem abangphu atumsi kether kehaplo. Lasi nelitum along vanglo, la dukan, kulat ahemphu vek abang sitame nelitum aphan nangthanlo, lapen nelitum ta ining oilaklo. Bo lason Karbi hijan ke kosonlo, bo laso alam nang ining ipung dokoklo. Te non ason son la pini het jongda yo, Munna Chauhan pu amonit live kevang. Te laso amonit aphan isi pu ahe le dak emethang Karbi amonit aphan kechipu ke chetherak meme lake. Munna Chauhan aphan ke lake kengsang aso vek theklong vek amonit lo lake. Te Karbi amonit aphan ke kopilo kepu nang aron kedo ke ladak ke. Emethang adim, emethang alongri along ke. Lasi ne abang ta pading oilo kethan abang hedi. Lasi mane kephovek abangphu sitame pachethan pon tina alangli abang. Sing Bongrung, lapen neli hem ke West Karbi Anglong Dongkamukam, Higher 2, Bongrung Rong. Lasi patumi arni kangsam alam keklang nanglok abang ke lasonlo, BJP klem abangphu atum ne hanang nangkipu abang ke, nang, LAMPS alongsi ne dukan do, repairing dukan, lapen galamal so do, lapen chuta ingti bom, lasi lahai kam choklem pensi ne ladak dobomlo, kedo ke lake Phangcho hem, nini hem, Okreng. Daksi dolo, lasi dak choklem bom, choklem bom pen ne ningkan isi ke soselo. Par ke patumi abang ke party lam nangleroklo. Patumi abang ke party lam nangleroklo, par ke nephan, neliphan abang ke, mane APHLC along photo along nangtheklonglok ta ho. Amat halaso alam ateng pensi nephan nelong abang vanglo. Nelong abang kevang pen nangkipu athe abang ke lasonlo. Nang APHLC along le kopi kamlo. Nang ke West asor le kopi kam si dak le APHLC along le nangchejokdun pen nang kosonsi party along do nanglang pu alamlo lasi. Dukan kedo amonit le. Dukan kedo amonit le kosonsi party along kedo nanglang pu alamlo ti, lasi dukan do pulote dovet non, ako dak ke LAMPS ahem apot, dak ke BJP ahem apot, ladak ke nangtum dun nangnelo pu alam si nangpu le nephan. Anpar ke nephan nangpu abang ke tan ong pulote kulat tame mane mana amonit pusonte kulat tame inghap chegi lapu-an ta nangpulo ha. Nangketherlo lagi. Nangketherlo. Lasi la, lahailo. Alam abang ke. Lasi hedi, dak Karbi Anglong emethang adim ke, emethang Karbi atum si kali pute dukan kedo jam ning, kulat kedo lap ning. Kengsang aso aphan ladak pavang longledet nangji. Alam abang ke. Non kopi apotlo kengsang aso aphan ladak kevan thip pen le itum dak kedodun longledet. Itum si dak ke business keklem lap nangji. Te kopi apotlo non pini alangliphan ke ante dak dukan dolongledetji, kalite nanghup piklekji pu an kipu ke. Alangli heloving pensi dak business keklem kevang. West Karbi Anglong Dongkamukam pensi kevang alangli. Dak business keklem aphan kevang. Te ha Bangali atum kevang ladak, Bihar pen kevang ladak, Bongo Sena atum ladak kevang ke ante. Latum aphan pu tahai, Howraghat asonson pudam tahai. Itum pu haihe. Itum a-Karbi atum, itum BJP along keklem a-worker atum dak klem haihe. Pu haihe. Te itum a-Karbi aphan kechipu re ke kopi ale si longpo mati. Longlelo, thang ale ta longlelo lake. Emethang alanglitum le kechokche pulote lake, sop te chokchedetpo lake. Karbi si chokchedetpo lake. La alangliphan jongsi kipulote neliphan nangpu tenglo. Lake. Ining duklo lake. Ning dukpik alamlo lake, alam abang ke. Lasi hedi, ke-un pute dak Karbi Anglong ke keche kebe aso atum ke ladak ke kulat anta dak ke nangdodun longledet nangji. Itum a-Karbi atum si dak ke dolong lap nangji dak ke. Alam abang ke. Non abang ke lason mathathe, BJP along keklem atum abang ke lason mathathedet. Party si kepathe apot latum ke. Khei le kachinghon kali mati latum ke. Party si kepathe lake. Latum ke bang akhei ba keche kebe aso atum ajoine pensi latum ke election lake hai chotchot. Itum a-Karbi a-election pen ke haihe latum ke. Lalo alam abang ke.